May buntag mga pards! Atong asawang buntis nangayo magpagkaon nato ron. Medyo ulan-ulan man karon lawas. Imo lang tag simple na noodles. Katong high school pa ta, to permi gamito na noodles kay Lucky Me. Pero karon medyo maka-afford naman ta. Kaniya Korean na noodles to gamiton. Butangan na to fish ball o fish tofu. Special gyud ato yatag sa tosawa para di ta kasaban. Enjoy sa video mga pards!